Susar ba governu atu reativa atividade grupu arte marsiais no arte rituál sira ne'ebé durante ne'e governu suspende, tanba problema arte marsiais kontinua mosu. Membru Komisaun B, Deputadu Natalino dos Santos, hato'o asuntu ne'e liga ho konflitu joven sira entre arte marsiais ne'ebé foin lalais mosu, hodi rezulta vítima ida kanek todan, tanba hetan ta'a iha suku Buibau no Wailili iha semana kotuk liubá. No daudaun ne'e vítima evakua ona mai iha Ospitál Nasionál. Nia husu ba Komandu PNTL Munisípiu Baucau atu buka tuir autór ne'ebé ta'a vítima ne'e, hodi prosesa tuir lei ne'ebé iha, tanba hahalok ida-ne'e krime. Liuliu ba polísia UPS sira atu mantein orden lei, atu halo komunikasaun, diálogu hamutuk ho xefe do suku, KPK sira, atu bele haree funsionamentu da polísia komunitária ne'e, para depois atu sensibiliza ita-nia sidadaun sira, joven sira. Segundu, se kazu ne'e, se kazu joven tudu sira, ne'e depende background ne'e tanba sá. Maibé kuandu halo ona violénsia ne'e krime. Polísia ou Ministériu Públiku tenke atua hodi kada ema ne'ebé mak halo violénsia, perturbasaun ne'ebé rezulta ema seluk sai vítima, i ne'ebé autór ne'e tenke responsabiliza ninia atus. Kazu ne'e deskonfia katak mai husi arte marsiais. Arte marsiais kan iha ona rezolusaun ne'ebé halo ona suspensaun ba atividade sira. Bainhira sira halo, se sira halo nafatin sira-nia atividade ne'e krime. Tanba sira dezobediénsia ba regra. Hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, nia parte lamenta tebes, tanba daudaun ne'e governu suspende hela sira-nia atividade. Maibé sira nafatin halo dezobediénsia, hodi nafatin halo violénsia, entaun susar tebes ba governu atu reativa grupu arte marsiais hirak-ne'e. Lei ne'ebé em vigor. Agora, ha'u lamenta tebetebes katak governu fó hela suspensaun, atu haree, atu fó tempu ba sira, atu organiza sira-nia an, para depois governu bele haree fali medida seluk, para depois atu reativa fila fali, ou atu funsiona fila fali. Agora, se fó tempu ba sira, suspensaun ne'e la'ós, ne'e la'ós kastigu ida. Suspensaun ne'e atu fó tempu ba sira, atu hakalma an, atu organiza, reorganiza sira-nia organizasaun. Maibé agora fó tempu suspensaun ba sira, mak sira dezobediénsia, halo nafatin sira-nia atividade, halo nafatin violénsia, ne'e kusta tebetebes para governu haree atu oinsá atu reativa fila fali, ka atu buka fila fali, para depois sira bele halo sira-nia atividade. Deputadu, No Parlamentu Nasionál rekomenda ba governu, liuhusi Komisaun Reguladora Arte Marsiais, KRAM, tenke kontinua halo monitorizasaun, sosializasaun no aprosimasaun ba organizasaun arte marsiais sira-ne'e. Bainhira identifika oknum balun husi arte marsiais hirak-ne'e halo krime, KRAM tenke bolu kedas atensaun ba sira-nia lideransa hodi atua kedas. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.